Hola gente, yo soy nuevo y acá estamos. 7, acá. Se los prometí. Acá está, Ruido Extraño 1. Capítulo 2. Nada, mentira, que se asusten, no rompí la hoja. Acá, esperen que lo voy a tener que abrir. Corte, gente, corte. Me di como por acá, así, pum. Como por acá, dice, pum. Dice, pum. No, mentira. Acá. Se doble. Acá estamos. Y ahí hay un monstruo y acá hay un humano que estaba trabajando en las fábricas de los monstruos que ahí se controlan, se ven, todo eso. No spoiler. Acá estamos y ahí está el monstruo que lo va a matar. Acá hay como una puerta que ahí no se puede pasar ningún humano. Y acá hay un tubo que ahí tiene una gotita de... creo que era petróleo. Ahí tiene una gotita de petróleo. Por favor, no me pregunten por qué puse una gotita de petróleo ahí. No me pregunten, por favor. Pues están. Hija, ¿por qué pusiste el petróleo? Y acá... ahí no dice nada. Acá están dos monstruos que están así como conectados. Uno que parece un dinosaurio peinado, deformado y parece una papa. Y acá otro que es un monstruo de palito y tiene 4 manos, 4 brazos. Y acá hay una tratando de escapar. Que tampoco me pregunten por qué es una llave gigante en una puerta que la cerradura es así. Y siempre, donde pongo fin, siempre recomiendo como algo de ver como Ruido Extraño 4 de capítulo 1. Total, es medio raro esto, como que me están preguntando, Benja, pero este video lo tenés que hacer después, lo tenés que subir hace más, pero no soy así. Les voy a mostrar dónde está, voy a hacer un corte, esperen, gente. Acá les voy a mostrar dónde tengo para que ya se dejen de preguntar. Voy a poner esto por acá, miren. Estos son mis libros de inglés. Tengo en esta carpeta gigante todo. En esta carpeta gigante verde que ven, ahí tengo todo. Y no voy a sacar todos los libros, porque ahí hay un montón de libros. Dice, Benja, tendrás 12. O 1 más 12 libros. Pero miren. Bueno, no son libros, son dibujos, tengo banderas, tengo todo ahí adentro. Y no quiero pasarme a buscar solo por un videito. De un capítulo 1, que ya voy por el capítulo 2. Chau, soy el Benja que explica. Chau. Les paso con el otro Benja. Hola, ya volvimos acá. Y acá está que recomiendo. Espero que ese otro Benja se lo haya explicado bien. ¿Dónde está la 2? Gente,
es que me olvidé de hacer la 2. 8. 3. Ah, acá encontré la 2, me asusté. La 2 la hice el mismo día que la del 1. Acá estamos en un hotel. Pero ustedes lo verán y parece que dice... Leto, parece que dice Leto para ustedes. Y ahí hay humo. Solo voy a mostrar hasta el 3 porque si no voy a tardar mucho. Yo estoy tardando 5 minutos, gente. Solo en un videito. Les voy a mostrar rápido, miren. Acá están las habitaciones de todos. Y hay una lámpara de luz. No piensen que salen así. Por favor, que después dicen... ¡Hija, pero eso es muy turbio! Y acá hay gente... Y ahí se observa que hay unos ojos en esa cama. Abajo de esa cama. Unos ojos. Quiero mostrar que hasta esas entidades les puse nombre. Hasta esas entidades le puse nombre. Acá está el bosque del hotel. Mira. En el hotel ahí hay un árbol. Y acá hay un monstruo. Así. Por favor, monstruo, salí de la estufa si no te vas a quedar. Y acá hay un bosque. Y ahí hay uno que nos va a atacar porque es un monstruo pacífico. Y acá hay alguien escribiendo algo. Que anda a saber si está viendo otra cosa. Bueno, chau gente, ya... El video ya se me hizo en 7 minutos. No, bueno, chau.